Ndafunda bali. Ufuna ufunda ibali wena? Molo tshomi, molo, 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 molo. Molo tshomi. Today, namhlanje, we are going to be reading a story, ibali, and the story, ibali, is called Hide and Seek in the Jungle. Undize endle, undize endle. So we are going to be reading a story called Hide and Seek in the Jungle. Undize endle. I love boots. Lion is playing hide and seek with his jungle friends. Ingonyama idlala undize neetshomi zayo zasendle. "Ready or not, here I come," calls the lion. "Ndize, ndize," akhale atsho ungonyama. Lion sees something hiding behind a spiky plant. Who could it be? Ungonyama abone into izimele emva kwetyholo acinge, ingaba ngubani? Who's that hiding in the leaves? Do you know? Roar! It's Leopard! "I found you!" cries the lion. "Roar! Nguwe ngwe, ndikubhaqile," atsho ulion ungonyama. Lion and leopard go to the river. Ungonyama nongwe bahambe babheke ngasemlanjeni. Who's that hiding in the splashy waterfall? Can you see who it is? Ngubani lona uzimele ngaphaya ngasemlanjeni? Uyambona wena tshomi ukuba ngubani? Trumpety trump! It's Elephant. "Found you, Elephant!" cries Lion. "Boo! Yindlovu! Ndikubhaqile ndlovu!" atsho ungonyama. Lion, leopard and elephant go to the tall trees. Ungonyama, ungwe kwaye nondlovu bahambe babheke ngasemithini emide. Ngubani lowana uzimele phaa ngasemagqabini? Tshomi, uyayazi wena inoba ngubani? Ngumkawu. "Ndikubhaqile nkawu," atsho ungonyama. "We have found everyone," says Lion. "Shall we play again?" asks the elephant. "Sizibhaqile zonke iitshomi zam zasendle. Singaphinda sidlale?" wabuza undlovu. The jungle animals all agree that hide and seek is the best and the most fun game ever. Zonke izilwanyana zasendle ziyavumelana ukuba undize yo undize ngowona mdlalo umnandi apha endle. Chomi, and that is our story for today. Libali lethu ke elo lanamhlanje. Bye! Ni. Molo Tumi. Bye bye. Salani kakuhle. Usisibongo unithanda.